Kua hoki i muri ake te umanga o Tāmaki Regeneration i tā rātou whakatau kia panaia he wahine i tōna whare pāpori i Ruapōtaka i te rā nei. Kua roa a Nikki Rauti e whawhai ana kia noho tonu ia ki tōna whare pāpori, ahakoa nō te umanga o Tāmaki Regeneration taua whare. Nō tērā marama i tahuri ai te Kōti Teitei ki te tautoko i a Rauti, arā, hei tā te Kōti kei te takahi ture te umanga o Tāmaki Regeneration i tā rātou whai ki te pana i a ia. I tēnei wā kei te haere tonu ngā whiriwhiringa mō te nuku i a Rauti ki tētahi atu whare e tū tata ana.